Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Agung Suryadi Santono, 26/1 kelas 6B. Kali ini saya akan membuat video inventor servis yang ke-8, perbaikan inventor. Jadi setet pandangannya ini, jadi kita putar. Jadi di sini kita bikin circle dengan diameter 20 cm. Dan lagi dengan diameter 100, dan lagi kita bikin di sini dengan ukuran 80 dan 50. Ya sudah, setelah itu kita dimension dari sini ke sini ke 50 cm. Itu kita bikin circle lagi sebesar 200 cm. Kita ambil dulu dari sini dari sini ke sini. Yaitu kita trim yang sini. Setelah itu kita bikin lagi circle bawahnya 200. Yaitu kita tangan lagi dari sini ke sini, dan baru dari sini ke sini kita trim. Itu kita pinset, kita extrude bagian sini dengan tingginya itu minta 70 cm. Itu kita klik sini, set di kanan, stability, kita set lagi yang ini kita kasih 20 cm. Untuk klik lagi extrude ini kasih sini 40. Dari sini baru kita oke. Setelah itu kita masuk ke mirror di sini sama sini, kita sini udah. Setelah itu kita oke. Ini sekat balikkan dulu. Dan nomor saya telah jadi desain yang ke-8 kurang lebihnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.